Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ ҫыхӑнусем. Мускавра ют ҫӗршывсен ӗҫӗсен министерствинче Чӑваш Республикин презентацийӗ иртрӗ. Чиркӳри музей. Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ ҫветтуй ячӗпе лартнӑ чиркӳ истори управне аталантарма гранта тивӗҫнӗ. Илемлӗ, янравлӑ. Республика тата ун тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем паян чӑваш чӗлхи кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш Ен малалла ӑнтӑлакан регион. Ҫак шухӑша Раҫҫейӗн ют ҫӗршывӗсемпе ӗҫлекен министерствинче иртнӗ Чӑваш Республикин презентацинче ҫирӗплетрӗҫ. Унта пирӗн регионпа паллашас тата ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелес текен 90 ытла дипломати корпусӗн ӗҫченӗ хутшӑнчӗ. Мускавра Спиридоновка урамӗнче вырнаҫнӑ ют ҫӗршывсен министерствин йышӑну ҫурчӗ Раҫҫей регионӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ вырӑн. Шӑпах ҫакӑнта тӗрлӗ патшалӑхсемпе ҫыхӑну йӗркеленет. Чӑваш Ен хальхи вӑхӑтра 92 ҫӗршывпа тӗрлӗ енпе ҫыхӑну тытать. Регионпа тачӑ ӗҫлекенсем республикӑра чылай тытӑм валли специалистсем хатӗрлессине палӑртрӗҫ. Раҫҫей ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министрӗ Сергей Лавров Чӑваш Ен ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан регион тесе хакларӗ. Чӑваш Ен экономики вӑй илсе пынине, инвесторсемпе хастар ӗҫленине, ҫулсерен ҫӗнӗ предприятисем уҫӑлнине палӑртрӗ вӑл. Хӑнасем Чӑваш Енпе ял хуҫалӑх, ҫӑмӑл промышленноҫ, энергетика тытӑмӗнче машина тӑвас енӗпе ӗҫлес кӑмӑллине пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен пуриншӗн те уҫӑ регион пулнине ҫирӗплетрӗ. Калаҫрӑмӑр Латинской Америкӑран, Никарагуа, Коста-Рика, Венесуэлӑсемпеле вӗсем пыма хатӗр пирӗн патне. Пирӗнпе пӗрле ӗҫлесе, пӗрле производство тӑвас пирки те питӗ хапӑл туса вӗсем тӗлӗнчӗҫ. Пӗтӗмпех презентаци материалсене пӑхса халӗ ыйтаҫҫӗ, ярса пар-ха посольствӑна, пирӗн кӑтартас килет хамӑр бизнесменсене, пирӗн Чӑваш Республикине пырас кӑмӑлсем каларӗҫ. Эп вӗсене халь хӑнана чӗнтӗм 24-мӗшӗнче республика кунӗ чухне. Вӗсем каларӗҫ, пуҫтарӑнса, наверное, пыраппӑр та теҫҫӗ. Чӑваш Ен наци пуянлӑхӗпе паллашма ҫак ҫуртрах кӑсӑклӑ курав йӗркеленӗ. Республика ятне ҫӗршывпа тӗнче шайне чапа кӑларнӑ ҫынсем, хастар ӗҫлекен организацисемпе предприятисем пирки пӗлме май пулчӗ кунта. Чӑвашсен тумне, юрри-ташшине те пӑхса савӑнчӗҫ хӑнасем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. 1992 ҫулта Иван Яковлев ҫуралнӑ кунӗнче Чӑваш чӗлхи кунне уявлама йышӑннӑ. Унтанпа акӑ ӗнтӗ 25 ҫул Шупашкарти аслӑ вӗрентекенӗмӗр палӑкӗ умӗнче ҫак уява халалланӑ митинг иртет. Унта пухӑннисем ҫӗр ҫинчи пин-пин чӗлхе йышӗнче тӑван чӗлхе чи хакли пулнине пӗлтереҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи кунне уявлама тӑван сӑмаха тата культурӑна аталантарассишӗн ырми-канми тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, ҫыравҫӑсем, вӗрентекенсем тата шкул ачисем пулчӗҫ. Тӑван чӗлхе малашлӑхӗ мӗнлерех пулни кашни ҫынна шухӑшлаттарать. Ялсенче те, район центрӗсенче те чӑваш ачисемех ӗнтӗ, анчах та чӑвашла пӗлмеҫҫӗ, вырӑсла вӗрентеҫҫӗ хӑйсен ачи-пӑчисене ӗнтӗ. Ку вӑл йӗркеллӗ япала мар тесе каласшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа та ҫак Ҫакӑн пек самантсене тӳрлетесси вӑл пирӗн пысӑк тивӗҫ тесе каласшӑн. Ку тата вӑл чӑваш чӗлхипе литература учителӗсене те пырса тивет тесе каласшӑн. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх пухӑннисене Иван Яковлев чӑваш халӑхне халалланӑ пехиле аса илтерчӗҫ. Тӑван чӗлхе кунӗ Иван Яковлевич ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килни ахальтен мар. Унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑха ҫутта кӑларас ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентес тӗллевпе вӑл вун-вун шкул уҫнӑ, чӑваш чӗлхин ҫырулӑхне хатӗрленӗ, тӑван чӗлхепе кӗнекесем пичетлесе кӑларнӑ. Ялта чӑваш чӗлхипе калаҫса ӳссе хулана килетпӗр те ытларах ачасемпе вырӑсла калаҫатпӑр. Чӑваш чӗлхине манса каятпӑр пуль тесе шутлап. Ун пек пулмалла мар. Паянхи кун шкулта та, садикре те чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Кашни эрнере виҫӗ сехет чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн пурин те чӗлхене хамӑрӑн историне сыхласа хӑварма тӑрӑшмалла. Чӗлхе уявӗ митингпа вӗҫленмерӗ паллах. Республикӑри тӗрлӗ шкулсенче, ача сачӗсенче чӑвашсем пурӑнакан тӑрӑхсенче чӑваш чӗлхин кунне халалланӑ тӗрлӗрен ӗҫсем пулса иртӗҫ. Акӑ Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль вӑтам шкулӗнче пултарулӑх кунӗ иртрӗ. Тӑван чӗлхе пирӗн пуянлӑх, халӑхӑн ламран лама куҫса пыракан чи хаклӑ пурлӑх. Шкул ачисем тӑван чӗлхепе юрӑсем шӑрантарчӗҫ, сӑвӑсем вуларӗҫ, ташӑ пултарулӑхне сцена ҫинче кӑтартрӗҫ. Ҫак уявра Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев та пулчӗ. Шкулсемпе ача пахчисенче вӗрентекенсем чӑваш халӑх йӑли-йӗркине, несӗлсен культурине, историне асра тытса ҫитӗнекен ӑрӑва кӑмӑл-сипет енчен тӗрӗс ҫитӗнтерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулччӑр тесе тӑрӑшмаллине палӑртрӗ. Ҫурхи улӑхра чечек ҫуралать, чечек чечеке савса пуҫ таять, савса пуҫ таять, пӗрле юрласшӑн. Этем тӗнчине хитре тӑвасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Уява чи пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ классенче вӗренекенсем таранах хутшӑнчӗҫ. Шӑпӑрлансене чӑваш йӑли-йӗркине, культурине тата историне мӗн ачаран ӑша хывтарсан вӗсенчен чӑн-чӑн чӑваш ҫынни ҫитӗннӗ теҫҫӗ вӗрентекенсем. Нӑрваш Шӑхаль шкулӗнче вӗренекенсем ҫак тӗллев патне туртӑнаҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев, Николай Сахаров. Шупашкарти литература музейӗнче пуҫтарӑннисем вара чӑваш чӗлхине ҫеҫ мар, халӑх историне те, ун йӑли-йӗркине те пӗлнине ҫирӗплетрӗҫ. Кунта пуҫватмӑш ӑмӑрту иртрӗ. Хӑйне евӗрлӗ квест шкул ачисене уйрӑмах килӗшрӗ. Ыйтусене хуравланипе пӗрлех вӗсем музей экспоначӗсене те хаваспах тишкерчӗҫ. Литература музейӗнче кашни ҫулах чӑваш чӗлхи уйӑхӗ иртет. Кӑҫал та эпир ҫак уйӑха тӗрлӗ мероприятисенчен пуҫларӑмӑр. Чӑваш ҫыравҫисемпе тӗлпулусем йӗркелетпӗр, интерактивлӑ занятисем, вӑйӑ уроксем. Кӑҫалхи ҫул вара тата квест йӗркелерӗмӗр. Александр Артемьев ҫырнӑ хайлав ячӗ пӗрремӗш чӑваш драма артисчӗ, Арҫури поэма авторӗ. Ҫак тата ытти ыйтусене хуравланӑ май квестӑн тӗп тупсӑмне чухласа хут ҫине ҫырса хумалла. Пуринчен малтан йӗркелӳҫӗсене кӑтартма тӑрӑшмалла. Ку Трубина Марфи кӗтесӗ. Ҫак вырӑнпа квестри пӗр ыйту ҫыхӑннӑ. Хӑш ялта тата районта ҫуралса ӳснӗ-ши чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи? Вӑл, паллах, Куславкка районӗ Аслӑ Куснар ялӗ пулчӗ. Кунта Константин Иванов, Ҫеҫпӗл Мишши, Иван Яковлев, Петӗр Хусанкай тӗпелӗсем пур. Вӗсем ҫыравҫӑсен пурнӑҫӗпе тата паллӑ хайлавӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта ҫыравҫӑсен кулленхи пурнӑҫӗнчи япалисене кӑтартса панӑ. Сӑнӳкерчӗксем те квест тупсӑмне шырама пулӑшрӗҫ. Кӑмӑлпа тимлӗх ҫеҫ пултӑр. Эпир паян литература музейне килтӗмӗр квеста хутшӑнма. Ӗҫлекенсем халалланӑ ыйтусем мана питӗ килӗшрӗҫ. Хӑш-пӗр ыйтусене пӗлнӗ эп, кӗнекесенче вуланӑ, чӑвашла та пӗлнӗ. Мана питӗ килӗшрӗ квеста выляма. Тата килсе курап. Шкул программинче чӑваш литератури урокӗсем ҫителӗксӗр пулнипе кашни ҫыравҫӑн кун-ҫулне, пултарулӑхне тӗплӗн пӗлсе ҫитеймӗн. Музейсенче, театрсенче тата куравсенче ҫакнашкал хушма пӗлӳ илме пулать. Ачасене шкулта эпир чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ май сехечӗсем сахал пирки мӗнпур поэтпа писатель ҫинчен каласа параймастпӑр. Мӗншӗн тесен эрнере пӗр сехет ҫеҫ, ҫавӑнпа та литература музейӗ ҫакӑн пек мероприяти ирттерни, квест ирттерни ачасемшӗн питӗ интереслӗ. Ыйтусене мӗнпур чӑваш поэчӗпе писателӗсене халалланӑ теме юрать. Чи интереслӗ ыйтӑвӗсем ачасемшӗн Ҫеҫпӗл Мишшипе пулчӗҫ, Хусанкайпа пулчӗҫ. Пӗрремӗш чӑваш киноактриси ҫинчен те ачасем чылай шырарӗҫ, мӗншӗн тесен чӑваш кино ҫинчен эпир сахал калаҫатпӑр. Паян чӑваш литературине чи лайӑх пӗлекенсем Шупашкарти улттӑмӗш шкулта вӗренекенсем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене мала тухнӑ ятпа Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов. Чӑвашсене ҫутта кӑларакан Иван Яковлевӑн ҫуралнӑ кунӗнче Чӑваш наци радиовӗ те хӑйӗн ҫуралнӑ кунне уявлать. Сакӑр ҫул каялла янӑрама пуҫланӑ вӑл. Унтанпа кӑларӑмсен йышӗ те, вӗсен пахалӑхӗ те ӳснӗ. Ваттисем калашле тӗнче ҫаврака, апла пулсассӑн пурнӑҫра пӗтӗмпех пӗр ҫыхӑра тӑрать. Чӑвашсене ҫутта кӑларакан Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче тӑнӑ май ҫакна уйрӑмах лайӑх ӑнкаратӑн. Паянхи кун та сарлака кӑкӑрӗпе вӑл чӑваш наци культурин вучахне упрать тейӗн. Чӑваш наци вулавӑшӗнче сылтӑм айккинче чӑваш наци телевидени, сулахай айккинче чӑваш наци радиовӗн редакци вырнаҫнӑ. Канмалли кунсене кура мар вӗсем ҫантӑ тавӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Утмӑла яхӑн кӑларӑм хатӗрлеме васкаҫҫӗ Чӑваш Ен наци радион журналисчӗсем. Кунта калӑпӑр ҫӗнӗ хыпарсен уйрӑмӗ вырнаҫнӑ. Чи малтанхи лару-тӑрури улшӑнусем пирки, паллах, Ольга Артемьева пӗлет. Ҫак хыпарсем хатӗрлес ӗҫ ман шутпа вӑл чи пархатарлӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир республика тата ун тулашӗнче пулса иртекен информацине, хыпарсене хамӑрӑн юратнӑ радио итлекенсем патне кӗске вӑхӑтрах ҫитерме пултаратпӑр. Эпир вара малалла каятпӑр, редакцине тӗрӗслетпӗр. Паллах, Чӑваш Ен наци радиовӗ вӑл хыпарсемпе кӑна ҫырлахмасть, кунта ача-пӑча валлисем валли те кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Шӑпах халӗ тӳрӗ эфирта ӗҫлет Алина Герасимова. Вӑл республикӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарать ачасене. Кунта эпир шӑппӑн-шӑппӑн кӑна пӑхма пултаратпӑр. Хамӑр калаҫӑва хутшӑнма сӗнетпӗр. Эсир пирӗн пата 62 вӑхӑтсӑр вырӑсла кӑна шӑнкӑравласа. Кунта вара чи сӑваплӑ вырӑн вырнаҫнӑ теле радио редакцийӗн студийӗ. Кунта, паллах, шавлама юрамасть, мӗншӗн тесессӗн эпир калаҫма пултарнӑ сасӑсем пӗтӗмпех лере ҫитме пултараҫҫӗ. Кунта пирӗн сасӑ режиссерӗсем ятарлӑ кӗвӗ-ҫемӗсене вӑхӑтра ярса тӑраканӗсем. Шупашкар хулинче чӑваш чӗлхине вӗрентес Денис, мӗнле ӗҫлеме? Аван. Камсем паян хӑнана килсе карӗҫ? Хӑнасем питӗ нумайӑн пулнӑ, кашнине асӑнса хӑварма та май ҫук. Ӗҫре пӗртӑвансене эпир ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Малашне те хӑйсен ҫулӗсене сулмаклӑн такӑрлатса пымалла пултӑр тесе калатпӑр. Политика репрессийӗ Раҫҫейӗн историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Пирӗн тӑрӑхра пурӑнакансем те сахал мар нуша курнӑ. Ҫак синкер пулӑмсене аса илсе репрессире хур курнӑ ҫынсене асӑнса виҫҫӗмӗш астӑвӑм кӗнекен презентаци иртрӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх истори архивӗнче тӑрӑшакансем хатӗрленӗ. Совет тапхӑрӗнче политика репрессийӗсене пула пирӗн тӑрӑхра пурӑнакан 100 000 ытла ҫын вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Асӑну кӗнекин виҫҫӗмӗш пайӗнче 6 000 хушамат. Вӗсенчен кашниех репресси синкерлӗхӗнче сӑлтавсӑр хур курнӑ. Кӗнекере айӑпсӑр инкек тӳснисем пирки ҫеҫ мар, ҫак темӑпа ҫыхӑннӑ ытти ыйтусене те хускатнӑ. Инкек тӳснисене халалласа 8 ҫул каялла харӑсах икӗ томпа тухнӑ кӗнекере тепӗр 12 000 ытла ентеш пирки ҫырнӑччӗ. Анчах та кунта пуҫтарӑннисен шучӗпе ку ҫителӗксӗр. Ҫулсерен репресси тӳссе ирттернӗ ҫынсем сахалланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе ырана хӑварма юрамасть. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче Христосшӑн асапланса вилнӗ Ҫӗнӗ Ҫветтуй ячӗпе лартнӑ чиркӳре ҫынсене ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен аталанма, телей патне ҫул уҫма тӗрлӗ май шыраҫҫӗ. Чиркӳре вулавӑш та, музей та ӗҫлет. Нумаях пулмасть вӑл пӗтӗм халӑхсен Православие пуҫарӑвӗ ятлӑ фондӑн грантне тивӗҫнӗ. Укҫа-тенкӗпе чиркӳри музее анлӑлатма палӑртаҫҫӗ. Чиркӳри музея православин чӑваш ҫӗрӗ ҫинчи историне халӑх патне ҫитерес тӗллевпе уҫнӑ. Ун дизайнне Олегпа Надежда Ярдыковсем хатӗрленӗ. Истори докуменчӗсене пуҫтарма Чӑваш Республикин патшалӑх архивӗ тӳпе хывнӑ. Чылай экспоната ҫынсем илсе килнӗ. Пӗр пайне Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава парнеленӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнерпе графика факультечӗн студенчӗсем экспонатсене вырнаҫтарма пулӑшнӑ. Акӑ кунта Шупашкар тата Чӑваш Ен епархийӗн тӗрлӗ ҫулсенчи епископӗсем ҫинчен питӗ тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Интереслӗ экспонатсем те нумай. Пачӑшкӑсен, диаконсен, псаломҫӑсен тумӗсем те упранаҫҫӗ. Халӗ музей ӗнтӗ пирӗн пысӑкланса кайрӗ ӗнтӗ. Чӑнах та кӗнекесем анчах мар, унта турӑшсем те, хӗрессем те кивви ӗлӗкхи ҫав вӗсене вырӑсла калаҫҫӗ старообрядческий хӗрес теҫҫӗ. Вӗсем пӗчӗкки, пӗчӗкки тесен те пур унта. Вот тата унта ытти япаласем те. Ваҫҫантан пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн уҫӑлса карӗ. Вот пирӗн чӑваш ҫӗрӗнче ман шутпа ҫакӑн пек пысӑк библиотекӑпа пысӑк музей пӗрре анчах пулмалла. Урӑх пӗчӗккисем пур ӗнтӗ. Чиркӳре библиотека туса хуни чылай вулакана пысӑк ҫӑмӑллӑх парать. Калӑпӑр, кашниех чун ҫимӗҫне укҫан парса туянма вӑй ҫитереймест. Библиотека пуян. Кунта пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таранах ҫӳреҫҫӗ. Унӑн историйӗ 1996 ҫулта пуҫланнӑ. Музейпе библиотекӑна ҫӳрекенсем хушшинче шкул ачисемпе студентсем те йышлӑ. Чиркӳ строителӗ тата настоятелӗ Григорий Медведев протоиерей малтан хӑйӗн кӗнекисене илсе килнӗ пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра кунта йывӑҫ чиркӳ ларнӑ. Пӗрремӗш кӗнекесем ҫакӑнта упраннӑ та. Библиотекӑна кӗнеке вулама ҫеҫ мар, чуна уҫса калаҫма та килеҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтра хуйхӑ-суйхӑ пуссан, ҫӑлӑнӑҫ тупаймасан пӗр Турӑ ҫеҫ пулӑшма пултарать. Ҫакна православи тӗнне ӗненекенсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунти экспозицисене ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Ун чухне музей Шупашкар тата Чӑваш Ен православин историйӗпе туллин паллаштарӗ. Кунта кӑмӑл-сипет, ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен аталанма экскурсисем, мастер-классем, пресс-конференцисем ирттерме те май пулӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Милые дамы, Сержинетти представляет новую, стильную, модную коллекцию. Ваш яркий, неповторимый образ начинается в Сержинетти.